Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan memberikan edukasi terkait manfaat kontrol rutin bagi orang dengan gangguan kejiwaan. Jadi hari ini aku mengurusi fasilitas kesehatannya ODGJ dalam satu sentra, bahwa ada informasi baru untuk orang gangguan kejiwaan yang sudah stabil, yang sudah bagus, tidak perlu dibawa ke layanan kesehatan untuk mencari rujukan baru. Dengan cukup membawa surat kontrol rutin atau obat-obatan terakhir yang dari psikiater. Jadi hari ini aku di klinik Dipo ya, di bawah naungan KSH, Rumah Sakit Keluarga Sehat. Kalau dulu untuk ODGJ yang di rumah ataupun di panti atau di balai atau di sentra, ketika mengalami ketika sudah rawat inap kemudian kontrol rutin, itu harus dibawa. Tetapi kalau khusus saat ini ada informasi terbaru bagi yang sudah stabil kemudian minum obat rutin, cukup membawa resep yang dari dokter, kemudian juga surat rujukan terakhir atau surat kontrol terakhir, pasti akan dilayani dengan baik. Kecuali ODGJ tersebut gelisah kemudian labil, wajib dibawa ketemu dokternya kemudian atau dirujuk ke IGD langsung. Ya, ini suasana rumah sakit klinik keluarga sehat. Ada tamannya, ada anak-anak kecil, ada apa namanya, guci-guci ya. Nah, kemudahan ini diberikan agar ODGJ atau orang dengan gangguan kejiwaan yang sudah kontrol rutin tidak perlu bersusah payah untuk datang. Apabila jauh, misalnya aksesnya jauh, mungkin di wilayahnya yang desa terpelosok, bisa cukup mewakili, jadi anggota keluarga cukup mewakili ngambilin obatnya saja. Mudah-mudahan bisa membantu informasi ini. Klinik Pratama Keluarga Sehat Pati Dipo ya, Geraha Dipo. Itu ada kolam bagus, bermanfaat ya. Jadi mas-mas, mbak-mbak, saudara-saudari semua, kalau ada ODGJ yang ada di rumah kemudian tidak kontrol rutin tetapi masih kondisi stabil, bisa diwakilkan untuk pengambilan obatnya. Kecuali yang kondisinya labil atau gelisah, bisa langsung dibawa ke rumah sakit IGD atau juga tetap dibawa ke Paskes 1. Pokoknya intinya tidak boleh putus obat ya, sesuai dengan resep dan rekomendasi dokter. Ya, wah, ini kolamnya bagus banget. Ya, terima kasih. Begitu ya informasinya tentang Paskes ODGJ untuk kontrol rutin. Bagaimanapun pemerintah, kemudian pihak swasta dan rumah sakit memberikan fasilitas kesehatan yang terbaik bagi ODGJ. Hah? Nggak. Asal Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wabarakatuh. Hari ini Santo Menteri ODGJ antar Mbak Umar periksa kontrol rutin dan juga periksa batuk-batuk karena sedang batuk, pilek, dan kontrol rutin untuk pengobatan lanjutan karena Santo Menteri ODGJ sayang Mbak Umar. Setia menanti Mbak Umar. Setia menanti Mbak Umar. Ya, hari ini menunggu Simbah kontrol dan juga cek paru-paru. Ya, videonya. Doakan cepat sembuh ya. Ini sudah bubuk manis, periksa untuk pemeriksaan lanjut usia.